Haia, ffrai dwi, a dyn ni'n mynd i roi bob ffaith, pob myth, pob camarweiniad, popeth yn ymwneud â iechyd meddwl a lles ar y led. Ac bod mam wastad i ddeud bod fi'n gallu siarad dros Gymru, byddai ddim yn gallu gwneud hyn yn hun, felly diolch byth, mae gennau gwmni. Helo, Catrin, Gwion a Mari. Helo. Felly dyna ni yn barod i gael chat ac i roi'r byd yn ei le. Croeso i Ar y Led. Tro yma, dyn ni'n mynd i roi Delwedd y Corff ar led. Felly, fel ydych chi, croeso unwaith eto, Catrin, Gwion a Mari. Fedra i ddechrau efo chdi, Catrin. Alli di ddeutha fi chydig bach am dy hanes di a dy brofiadau di o mewn berthynas â Delwedd y Corff ta? So dwi wedi bod yn dawnsio a wneud lot o sports ers pryd o'n i'n fach. Okay. So dwi wedi cael lot o amser lle dwi wedi bod yn cymharu fy hun i bobl eraill. O'n i mor obsessed efo trio cael bol really flat pryd o'n i'n meddwl o'n i'n dew neu whatever, ac yn obsesio efo hynna, a wedyn oedd o trwy really isio thigh gap. Ie. So efo bol fi, so ni'n just yn tynnu fo nôl a meddwl, dyna mas o'n i'n edrych fel os o'n i'n colli bach pwysau. Pryd o'n i'n edrych yn ffain. Ie. A wedyn, oedd hynna wedyn mynd at fi'n colli amser y mis am 6 mis. Achos o'n i just ddim yn bita, o'n i'n bita chocolate, o'n i'n bita fferins a ddim byd. Pryd dwi'n absolutely caru stuff fel yna, dwi'n caru chocolate. So oedd o'n sioc i'r corff, really, mynd o un extreme i'r llall. So doedd o ddim yn iach. Nath o amharu ar sut o'n i'n trin teulu fi, achos o'n i'n mor starving ac o'n i'n just moods fi fatha up, down. So o'n i'n rhoi fatha ddim y bai ar mam a dad, ond fatha so ni just ddim yn trin nhw mor neis. Ac o'n i'n gwybod bod hynna angen newid. A Gwion, be amdano chdi? O'n i'n rhedeg pan o'n i'n ysgol gynradd. Nes i'n llawer o'n byd yn ysgol uwchradd, just os di amser, basically. Nes i ddechrau bocsio. A mae bocsio, obviously, huge efo pwysau. A ti eisiau bod yn y siap gorau. Un o'r ffeit cyntaf fi. Ffeit cyntaf, o'n i'n rili'n poeni am pwysau. A o'n i'n just sort of mynd, oce, dyna di pwysau. Wedyn, ti'n bod, a rwy'n yn tyfu, ti'n bod, fatha, rhoi muscles on a ti'n bod, taldra. A wedyn, o pwysau fi'n mynd mynu, ond yn edrych achos bod fi'n tyfu. So oedden ni down to aros ar pwysau. A wedyn, cofio un adeg ar fi ddisidio, oce, neu fe lawr i'r pwysau neu eto, fatha, cytio, ar fi'n bita chocolate am fatha 3 months, ti'n bod, fatha, ddim fizzy pop. Dwi'n lluniau yn fi'n absolutely lean, ond ar y diwrnod, o gynnau ddim acne o gwbl. Fatha, ti'n meddwl, fatha, pam, dwi'n completely ripped, neu whatever. Iddo, o'n edrych yn dda, just fatha. Oeddech chdi'n hapus? Na, ddim yn gwbl. Ond oedd o'n edrych yn iach i rhywun o'r tu allan, ond really, oedd o'n complete waste of time. A Mari, be amdano chdi? Mae cefndir fi'n weddol tebyg i'n ti, Catrin, so dyn ni'n neud dawnsio pan o'n i'n blentyn, felly fe rydych dychmygu, bod mewn ystafell llawn pobl eraill mewn leotard efo dyrchau o amgylch ti. Mae o'n sgiwio'r persbectif dy hun ar Delwedd y Corff. A wedyn pan nes i fynd i'r brifysgol wedyn, nes i roi pwys ymlaen. O'n i'n yfed lot ac yn bwyta lot. Oedd gan i'm trefn ar fy mywyd i, so wedyn nes i just tolli pob dim mewn i ffitrwydd, a wan mae gan i strwythyr gymaint gwell ar fy mywyd i. So mae'n swnio bod ffitrwydd yn bwysig i'r drin i chi. Catrin a Mari trwy'r dawnsio a Gwion efo'r bocsio. Gwion, yn benodol, wyt ti'n meddwl, dyn ni'n amlwg yn gwybod bod Delwedd y Corff yn broblem gynyddol ymysg merched, ond wyt ti'n meddwl bod yna lot o ddynion yn cael ei effeithio yn enwedig yn y byd chwaraeon a bod ni jyst ddim yn gwybod amdano fo, bod ni'n siarad amdano fo ddigon? No, 100%. Wel, ydych chi'n dweud, merched mae'n cael ei siarad am lot fwy, ond ti'n sbio ar magazines a, social media, dynion mae gyd yn gyrog a six-pack a byddedyn pan ti'n tyfu fyny. Meddwl amdano'n cefn dy ben, dwi eisiau edrych certain ffordd i performio certain way, bocsio, dyna'n neud dim gwaniaeth sut ti'n edrych, mae gyd yn neud efo sut ti'n performio ar y diwrnod, ond Y sgil. Na, lle ddall hynna. So, mae yna gymaint o ffeithio allan a weithio mae'n anodd gwybod beth sy'n wir, beth sy'n ffug, neu'n cymryd y myth. So'r myth cyntaf ydy, fedrwch chi ddeud pa mor iach ydy rhywun jyst wrth sbio ar ei corff nhw. Be ydych chi feddwl o hynna? Dwi'n meddwl bod hynna'n necessarily wir, achos felly bod nhw'n stryglu hynna'n efo bita nhw, fath o'n ysdi dweud, Mari.
bod nhw wedi colli amser y mis. A bod bobl yn jyst yn edrych ar corff nhw ac yn meddwl, maen nhw'n rili dda. Ond dim dyna di'r ceis o hyd. Diolch yn deud maen nhw'n sut beth i patrwm a bita nhw na na, dyn nhw'n gwybod. Na beth fel na. Na iechyd meddwl, wrth gwrs, dyn nhw'n gweld hwnna gwbl. Meith arall, unwaith fyddwch chi'n dysgu garu'ch corff, fyddwch chi'n caru fo bob dydd wedyn. Fyddwch chi fel hwnna? Dwi'n angytuno. Dwi'n meddwl bod, dyn ni trio obviously fewn i fitness, a dwi'n guarantee bod trio ni'n teimlo un fatha pan ti'n mynd i gym, neu fel dwi'n dweud, dwi wedi bod ar certain pwysau, dwi'n edrych dda, dwi'n, top off o hyd yn y gym neu whatever. A wedyn, pan ti ddim, neu even sbyd ymlaen wedyn, dyma beth ni'n dweud fatha'r trio, ni guarantee dech chi'n mynd i gym a ti o hyd eisiau fwy. Ydy'r finish line byth yn just carrot on a stick. Ti mewn, ti ar your best weight, dech chi ar, edrych dda. Ond wedyn, ti'n meddwl, oce, eisiau datblygu dan yma'r corff, neu, oce, gen i weld fe'n so fwy lun allan. So, dwi'n meddwl bod chi byth yn caru'r corff yn y man i. Na, mae fwy amdan gwerthfawrogi fo, I suppose, a derbyn o am be ydi o, dy gorff di, am be ydi o, lle. Be sy'n ddiddorol, pan dwi'n meddwl am pwysau, dwi'n just yn gweld number, So, fatha, pan eisiau dweud dwi'n colli pwysau, I pawb arall yn fatha, oce, fel, ti'n dweud eisiau ffitio fan I ffrog neu whatever. Wel. Ond dwi'n gweld colli pwysau neu whatever. Ond I fi just y number neu, di o dde? Just yr hif, oce. So, fatha, So, dy fwy am yr hif na be ti'n weld pan ti'n sbio'n drych? 100%. Oce, mae hynna'n ddiddorol. So, os dwi'n gwybod bod, dyma, fel dwi'n colli pwysau, dwi'n dweud rhywun, dwi'n pan I allan, dwi'n colli pwysau at ffeid nesaf fi ma'n o. Ond dwi'n just yn meddwl am, couple of kilos over, neu whatever, ond I corff fi'n rili di newid mor gymaint yn it, Mae hynna'n ddiddorol, I'm siŵr bod pawb wahanol fel ynddi, ond I suppose beth i'n dweud o ran y culture cymdeithas, mae bob dim fatha mewn magazines a bob dim fel maen nhw wastad I bod amdan fatha shifting the pounds a colli'r bwysau na ti eisiau rhif fod yn llai bob tro. A ti'n meddwl, mae hynna'n ddiddorol actually, dydy o ddim bob tro am beth i weld, mae beth i weld ar y scales yna. Dwi'n meddwl pan ti'n gweld y lluniau ar social media, mae'n naturiol bod chdi'n mynd I fynd, fatha mae unrhyw un yn mynd I fynd fatha, yn mynd I gymharu hynna efo pobl eraill. Ond gwir amdani, fatha mae rhan fwy o'n nhw yn mor filtered, mor edited. Be ti'n feddwl o hynna, Mari? Be ti'n feddwl amdano'r social media? Mae'n gymaint o fatha pwyslais sydd heddiw efo ar fatha hustle culture a fatha levelling up. Mae'n gymaint o bwysau bod rhaid I chi constantly gweithio ar chi'ch hunain. Os da chi ddim yn un byd, da chi'n regression eich bywyd eich chi. Felly mae'n gymaint o bwysau I bobl mynd I gym a dechrau rhedeg. Dwi'n meddwl, o'n i'n darllen erthigol dwi'n y blaen, mae'n bron I 2 filiwn o bobl newydd di ymuno efo'r gym ers 2022, sy'n dangos bod yna trend, actually, bron o fod yr ochr arall, bod pobl yn bron o fod yn dod yn obsessed efo fitness. A dwi'n meddwl mae hwnna hefyd yr un mor problematic a eisiau sarfio'ch hunain, bod yn yr fersiwn fwy lleia o chi'ch hunain. So dwi'n meddwl mae hwnna'r un mor bwysig rili feddwl am. Mae'n extreme either way, ynddi? Ti'n sgwennu gyda hynny llawr? Na, o'n i'n meddwl am Hwna'n sgript. Mae'n extreme both ends, ynddi? A ti just fatha pam rili yr moderation, I suppose, ti isio, ia. Be ti feddwl o hynna, Catrin? Dwi'n cytuno. A dwi'n trio rwan, dwi'n dilyn fatha dynes ma ar Instagram, lle mae'n neud fatha posed a unposed. Ac yn dangos fatha sut mae'r corff yn gallu edrych pryd ti'n posio ac efo lighting a popeth fel yna, a wedyn pryd ti'n relax. A wedyn ti'n meddwl, mae'n literally pawb efo croen. Mae'n just, So dwi'n trio fatha, ar fitness page fi, cadw fo bach yn fatha keep it real, kind of. Brilliant. Dwi'n mynd y pwynt lle sy'n ni'n gallu neud fatha unposed a posed eto. Ond dwi'n trio fatha, dwi wedi deud stori fi efo stopio bita stuff. So dwi'n gobeithio sa hynny'n helpu rhywun arall. Dyna di targed fi. A just dangos bod, bod ffordd ti'n edrych yn ffain o ti ddim angen newid y ffordd ti'n edrych. Dwi'n licio beth ysdi dweud, fatha, bobl yn dangos ti'r ddau ochr o'n fel, ti'r lighting yn huge, fatha. Ti'n gwybod yma yn y mirror rooms ma, mae'r goleadau, mae'n edrych yn masif, ond ti'n gwybod yn person, ti'n meddwl, hang on. Ond fatha, ti'n dweud, eidi ar social media, whatever, mae'n rhywun yr hedeg, a maen nhw'n dweud bod nhw wedi gwneud certain mileage, neu bod nhw'n gwneud mor fast, whatever. 30-second clip, ti'n gweld e, ti'n mwyn gweld faint o, a maen nhw'n dweud, ond ysdi dweud hustle, fatha, pawb yn gorau gweithio
neu ydych chi'n neud yn byd, ti'n watch nhw, ti'n waw, faint maen nhw wedi neud. Ond, really, wrach na'n mond yn edrych lawr ffordd, maen nhw. Ie, yn union. Maen nhw'n dangos beth maen nhw eisiau dangos. Ie, exactly. Fatha ti'n dweud efo'r persona sy'n rhannu yn pose a pose, ti o le yn gallu gweld. Mae yna fwy o bobl yn neud hynna wan, dwi'n meddwl, mwy o bobl yn mynd. A ti'n gwybod be, strip it all back. Achos mae'n change, mae o'n change i weld hynna, achos da ni'n just yn gweld y complete opposite fel arfer, da ni'n just yn gweld yr perfect illusion ma. Dwi'n licio deud perfect, achos dim perfect ydi o, fatha, ond that's what society wants to think, ti'n gwybod dwi'n feddwl. Os da chi efo unrhyw syniadau o'n sut sy'n ni'n gallu neud hynna well. Chod i social media mae'n mynd yn unlla, ond sut da ni'n gallu helpu bobl i cael nhw i ffocysio ar pethau da amdano nhw hynna. Ydy o wir bod nhw'n mynd i newid fatha plant yn gael bod ar social media yn 16? Mae o wedi. Mae wedi? Mae nhw'n Australia wedi, dwi'n meddwl bod nhw'n trio gweld sut mae'n mynd i weithio allan. Dwi'n meddwl bod influencers yn sicr, nhw sydd, wel dwi'n mysio dweud nhw sydd ar fai, ond mae'n problematic, mae'n culture really problematic, achos dwi'n cofio fi fy hun, dwi'n meddwl, oedden ni'n edrych yr iachach o ni pan oedden ni actually really sal, oedden ni wedi colli misli fi, oedden ni'n cysgu gymaint, ond dal yn really, wel, blinedig yn ystod y diwrnod. O'n i ddim yn fersiwn iach fi fy hun, ond o'n i'n edrych yn iach i bawb ar yr, tu allan. Mae gyd yn ymwneud efo fatha angen pobl am self-validation. Fatha, yn lle just mynd am ryn, mae pobl gorau posio bod nhw'n mynd am ryn. Oedden ni'n eog fy hun, a dwi'n meddwl, dyna yn dod nôl o be o'n i'n dweud cynt, cymryd cam yn ôl a meddwl, fatha, ydw i'n joio'r broses yma? Ydw i actually eisiau mynd rhedeg? Neu ydy'r cyfryngau cymdeithasol yn ffordd eisiau mynd rhedeg? Mae rhaid nhw cymryd cam yn ôl a meddwl, ydw i actually enjoyo'r broses yma? Achos gan amlaf, na di'r ateb. Dwi'n meddwl os nhw siarad mwy, fatha wneud fatha'n wedig yn ysgolion, neu hefo teulu, neu ffrindiau, neu dwi'n siŵr bod ti'n siarad am beth i fatha sut wyt ti'n teimlo amdan dy hun, so bod ti ddim jyst yn cadw fo gyd i dy hun. A wedyn cael nhw i helpu ti neu supportio ti. Ac mae'n anodd, achos mae pobl ifanc yn enwedig yn rhoi ffydd yn yr influencers yma'n dweud. Mae nhw'n amlwg yn... Ti'n angen qualification i fod yn influencer, a mae'n cael gymaint o influence ar bobl eraill yn dweud. Yn union. Mae'n dechrau rhywun, rili. So mae gen i chydig o gwestiynau ofyn i chi cyn i ni orffan. Y cyntaf ydy, fitness apps, da neu drwg? Be ydych chi'n meddwl? Hollol dibynnu, dwi'n meddwl. Dwi eisiau meddwl am un fel MyFitnessPal. Dwi'n meddwl tro cyntaf nes i downloadio hwnna, oedden ni'n 12 mlwydd oed, sy'n absolutely nuts. Chos nes i weld o, dwi'n meddwl, probably ar Instagram ar y pryd, ac yn i'n meddwl, byddai gael thigh gap os dwi'n actually'n sticio at hwn. Oedden ni'n trio bwyta fydda 1200 calories, sy'n nuts, dyna faint mae toddler angen cael. Ac o'n i'n trio sticio at hwnna i, dwi'n gwybod, i trio gael yn fwy slim. Mae'n hollol dibynnu'r pam ti eisiau iwsio fo ryddi. Chos fe pobl dyneddio fo mewn ffordd ryddi toxic sydd ddim yn iach i'w meddwl nhw. Beth ti'n fel Gwion? Cytuno, mae'n dibynnu ar y person, mae'n dibynnu beth ti'n iwsio i. Gynnau fitness pal pan o'n i'n 14, 15, tric a dda. A maen nhw'n gofyn ti faint o bwysau ti'n colli erbyn certain date and ti'n trio cael fatha serious pwysau off mewn a couple of weeks neu whatever. Dwi'n dweud ti, this is dangerous neu whatever. Ti'n dweud, oh, well, okay, iawn. Dwi'n symud o wsos ymlaen, o, ia, mae'n iawn. Dwi'n sort of mynd, well, okay. Dwi'n ti'n 800 calories, o, okay, iawn, gwneud fel sy'n dyn ni. Diolch yn iach. Diolch yn iach, a diolch yn sustainable na di. Y cwestiwn nesa, da chi'n meddwl bod yna ffordd o newid yr algorithm na. So, os ti deda yn searcho lot o bethau am body positivity, gobeithio wedyn, in theory, ddyla bod na lwyth o bethau body positivity yn dod fyny ar dy social medias, di. Be ydych chi fel? Ti'n fatha efo TikTok, fatha os ti'n licio un peth, am fatha, dyda colli pwysau rhywbeth, wedyn mae'r whole thing, mae'r whole For You page ti wedyn yn llawn hynny. A wedyn, dy bynnag ffordd ti eisiau defnyddio social media, really, efo pa ochr o'r social media ti eisiau bod ar. Ond wedyn mae'n hawdd just licio un peth, a wedyn ti'n stuck yn efo wedyn, a mae just yna. I suppose maen nhw'n ei pres allan o hefyd, os ti'n sbio ar y pethau yna, so... mae'n anodd, mae o'n gyr pen, dydy. Mae o'n dewis be wyt ti'n penderfynu consumio, ryddi. Ond mae o'n haws dweud na gwneud yn dydi. Mae jyst agor y ddeulog yn ddigon, dwi'n meddwl. Achos pan ti'n trafod amdano fo, mae o'n helpu pobl dall, a mae o'n addysgu pobl eraill, be dylen nhw'n wneud pan maen nhw'n sgolio trwy TikTok, Reels dweud. Diolch yn fawr i chi'ch tri am rannu eich profiadau a bod mor agored ac onest. Dwi'n siŵr fydd o'n lot o helpu pobl sydd yn gwylio. Felly diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.
A cofiwch byddwch yn glen achos da chi byth yn gwybod be mae rhywun arall yn mynd drwyddo fo. Tara!